Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya National Unity Group or murubbi keram, alem ulama, activist báin ókkol bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Yián tó añára Maulana Sabet sáfor clip dóra giyé. Clip dóri hóbor de eçé hokkán clip hoiyé de hísabe, ór ín tó mesal hotá. Tó yián mazé aiyóre kissú hotá mutmat óiye de dahá zar. Toi gada de hotá ar yá. Toi gada de hotá yián hoilé, hoilé cúrur mazé kaida kanun manon, yián tó nizor forosi ham yián. Manon tó foros. Lekin no maner de yián tó no maner, koume keén goittó. Toi maniyum hoi no mane, zehón hár cisor hodún kaida kanun asé. No mane maincé. Honíke no mane. Toi lekin manon sá. Manon nan tó yián tó ekkán ettefak. Toi no maner de yián tó na ettefaki koum ar etolla buli no manir etolla ari. Lekin óttu ziyán National Unity Group ziyán diyé nam, yiánore hár zonottú manon sá. Toi yián zettót mazé no buzér, namó no buzér, hotá no buzér, no maner, group ko diba group, WhatsApp ko diba WhatsApp, oñl dile mottor, sibile mottor hotá hoi fare de etolla honíke no mane duwa. Toi yián tó no manon nan tó yián Rohingya koumor zasé adot kasolot yián buzá zagói fura koumor bútore. Toi híndilla alemo no mane, mouloviyo no mane, híndilla zasé háfez no maner, híndilla activist goré ditiyo no maner, mastor, daktor, bahal zedún asé beggúne no maner hotá. Kiyólla ekkán hotá mazé arekkán juab diya hoilé ebbe no mane. Te etolla buli asé gíra sára ói giyé, one hoiyé fán gíra sára. Almuhim, onor mesalor mazé diyar hotá hoitó saidde yián hoilé, foila cúrur mazé mesal óibo de hotá no fura. Hotá no furar de kiyólla yián hoilé Rohingya koumottú gíra nai. Rohingya koumottú mazé, Rohingya koumottú ettót mazé uggúa ettefaki, uggúa tonzim nai. Fura koumor bútore híba loi ar mani ar solibálla, etolla buli Rohingya koumor bútore honó ekkán ettefak nai de etolla Rohingya koumottú hotá furoni nai. Toi dutiyo lombor, gada wagaira hoddé ín tó mesalor mazé hámaká diya forer. Kiyólla yián zasé gadar zoriya zasé hotá uán no furar de yián aiccé de uá. Toi motamuti yián buzí faillám. Toi uán buzái diya forer de, ona buzí faillá buli. Ze hotá Rohingya koumottú asé, hotá ín honódin no furaibo de kiyólla Rohingya koumottú gíra nai de etolla. Gíra mani Rohingya koumottú uggúa endilla uggúa tonzim nai, ze tonzimor hotár zoriya fura koum solibo. Añára Maulana Sabet sáfor yiántun aró surore kira báñgi de dahá zar. Rohingya koumor hál haliyotor uore zedún social media niyoli aró zasé Rohingya koumor honsora bosora beggún social mediar uore aiccé de uá. Toi kintu kissú zana giyé Rohingya koume hoddúr honsora goijjé, hoddúr hóraf goijjé, gom goijjé, hoddúr yián eriya. Toi kintu zasé Arkanor manúic beggúne zane, hár zoriya hóraf óiye, hár zoriya gom óiye. Te ér bútore, óttu barbar hoóidde uá, hár ekkán bura no, hár ekkán bála no. Lekin woktor hálote Rohingya koumor tonzim, Rohingya koumor enkelab aijja foijjonto asé, Rohingya koumor uore kaim asé en hoilé, ín zasé de hár zoriya keéngorí óiye hoddé ín. Hár ekkán cisor mazé honó beggún bura no. Toi homse hom zasé Rohingya koumolla faida luksan bout dilla tó óiye. Te lekin koumor bútore zasé ódode, onora zedún hotá hoó de ér bútore, keyóttu zasé mani, fettet, Rohingya koumottú fettet nai fán, índilla kiyá gorí hotá ókkol hoó zawa. Lekin fettet aliyo ki zasé ebbe híndilla gorí Rohingya koumore ki báñcai diya foribó né? Te ér hodún hotá tará aiyé de hodún Rohingya koumor uore beci zulum óiye, índilla hodún partir zoriya, índilla hodún koumor activist zoriya beca beci zulum óiye de, ói no ki, óiye, no de, índilla no hoór. Lekin en no de, hámaká ettorfiya gorí zasé, ettorfiya gorí hoón, índilla zasé, koumore agor fisor hotá hoón, agor fisor honsor ókkol muntu aní don, yián ekkán zasé unity lla buli bála no. Toi Rohingya koumottú muntu unity ainte, Rohingya koumor zasé hár ekkán zasé cisore anibar honó dorhar no. Toi Rohingya koumor bútore golot solot goijjé no goré ki, lekin hámaká en no de, añí zasé ar uggúa maincóre kira báñgiyum, eçe zasé híndilla no. Te lekin októr hálote bout dhíla guzori giyé Rohingya koumor hálotoré. Lekin ehón zasé hámaka mesal hín aní aní, hín aní aní, hín di diyaré hámaka hotá hoó foribó, koumoré gín diya foribó, koumoré hínor mesal diya foribó, híndilla noó. Toi híyan zasé koumoré gín diyadde mesal diya iín social media aiyóre bicí óiye dé. Toi social media aiyóre tuáñr bicí ói giyé goi, hétolla buli koumor bútore zasé ekkán hotá bicí aiccé, ziyán niki munafek. Toi 2016 baade koume ekkán bicí hotá fai, yián óilde munafek. Zaré taré munafek dhakon, zaré taré hotá hín hoón. Toi yá baade asé, koumor kotala kotili hotá hoón, koumoré kotol goríbolla hotá hoón, zaré ba taré haçibólla hotá hoón, iín beggún koumottú social media aiyóre aiccé dé. Toi kiyólla, ze fate salak óiye toi koumor bútore, toi zettót salak sutur bicí ói giyé koum, héttót mazé asé koumor bútore haçahaçi bicí ói giyé dé. Toi hás gorí asé Molana sábe safar, cúkuriya gorí niya, onora zasé hotár mazé bout dhíla juab diya foijjé. Toi bec kom óile zasé one thani thuni buzíba, lekin hotá zedún hoiyí beggún koume buzíbolla hoiyí. Toi honikor hono criticize no. Toi ekkán ekkán hotár mazé thani thuni aró juab diya foijjé endilla. Toi mutamuti asé, ar ekkán hotá hoiyum de kiyán hoilé, murubbi ólor hotá ziín one hoór, ehónor hálotor mazé, Bangladecór zobinor mazé. Toi one aró research gorá foribó, onottú zeddúr no eddúr one hoiyó fán lager. Toi híndilla noó de, hár uggúa maincór bonnai gorón, hár uggúa maincór zasé criticize gorón híndilla noó. Toi októr hálote zasé hodún, októr hálot hodún guzorer, hínor zoriya hámaka iín buzá foribó. Tettolla buli asé hámaka hodún maincóre hotá hoité, mesal dite, social media mazé hámaka ar zonor hotá hóraf buzai ar zonoré zasé mani nizor théngor tole félai diyaré uriyaré zasé hotá hoón híndilla noó. Toi hár ekkán hotá hoité hámaka mesal don noó. Toi hétolla buli asé, ottú nam asé de yián National Unity Group, koumoré keéngori unity aníbo, en hoiyóre hotá hoóribo. Añár hotár zoriya keén unity óibo né? Añár hotá gán unity mazé gólibo né? Añí hotá hoódde yián ki ar zonolla buli sebok óibo né, ar zonolla buli hono hóraf óibo né, yián buza foribó. Toi one to alem manúic, toi onoré añí keéngori buzáiyum. Tettolla buli one yó zasé, incállah, thani thuni buzíba. Te hás gorí asé National Unity Group or kissú hotá. Ji, Molana sábe safar clip arekká dá dóra giyé de. One hoitó sódde ki koumottú edún kela activist lager, koumottú kela edún activist. Toi koumor activist hoódde Molana iín social media. Iínor mazé zar górot tattú net, zar zobal tattú, zar mobile tattú. Toi zettót mazé kuna sibi farer, tuñí tuáñr gottú hoór, añí añár gottú hoóir, iínoré activist buli hoó de eriya, social media ye. Tettolla buli asé ze hotá hoór ite activist ói zagói. Ab international lobby gorédde activist iín alok. Ítara to nizor koumor ham gorér, lekin koumor ham man mustakbilor mazé keéngori foóñsibo hoódde yiánoré kucíc gorér. Éçe bútore kiyólla hóraf or, kiyólla gom or dua. Kiyólla koum tuáñra nattefaki koum, añára to ettefak kán kissú nozaní, ekzonoré bála salute gorí de yián nozaní, toi bana zasé criticize gorón yián zani dua, etolla añárattú beggúnoré ocánti lage dua. Toi dutiyo lombor óilde Allaye hár zoriya ham loibo hoódde yián eriya. Allaye hár zoriya ham loibo hoódde yián honíkka nozané, lekin ham ór. Duniyaiye tuñí zetok goríba gorógoi, tuñí kucíc gorí aró manúic ibáre añára ebbe bonnai goitté goitté hóraf banai felaileyó, Allah taala ibár zoriya ham loit fare. Yián to duniyai beggúne zane. Etolla buli asé yián buzá foredde onottún, Allah taala hár zoriya ham loibo hoódde yián honíkka hoi no fare de yián. Toi one ze mucár mesal diyó, iín to hósusi no de, iín Allah taala, Allar hókum, Allar kudurotor mazé Allah taala dahái diyé de etolla. Te yá bade yó dutiyo lombor hotá aiccé de Rohingya koumor mufad. Edún ektu beci gorí bade yó, edún koume edún ham gorí bade yó koum mustakbolor mazé foóñsi no fare kiyólla ki faida óiye hoódde yián eriya. Koumor zedún activity gorér beggúnor ham óilde ekkán, Rohingyar mufad, Rohingyar ham gorón. Ze honíkka Rohingyar bazai di Rohingyar ham gorón, kiyólla Rohingyar ham am ói giyé de etolla buli. Te iín beggún izottú buzá foribó. Yá bade hotá aiccé de Boni Israilor koumor. Rohingya koum Boni Israilor koumottún aró honó hóraf no. Maf di sailé bekkúnilla. Kiyólla murubbi no mane de. Zettót mazé murubbi no mane, age fise murubbi ókkole ham gorí giyé de, enkilab cíkai giyé de, enkilab keéngorí goré de, iínoré cíkai giyé de, ze murubbi ókkol asé, hítararé honódin no mane. Hítarar criticize, hítarar bornai gorá, hítara háiye ki, loiye ki, goijjé ki, iín bana hoóat mazé añára aijjó foijjonto táki de, añára criticize gorí koum de tolla, añára Boni Israilor koumottún aró obottor koum. Iínoré zasé lanatullah alai kadibin hoó de. E zedún keddab ókkol asé, kadibin ókkol asé, iín beggún misá hotá hoó mazé bana kadeb ói giyé de añárar koum etolla, añára óilam de asé Boni Israilor koumottún aró obottor. Etolla buli moidanor tim no, añárattú de Bangladec ar de Bormar zasé, yián ekká de moidanor timor dil halot endilla óibo. Kiyólla koumor halot endilla de. Koumor bútore ettefak no aile, koum iíne buzí no aile, asól ham ki koumor, honódin zasé koum iíne, honódin zasé yián mustakbelot foóñsi no faribó. Etolla buli yián moidanor timottún aró hótorar. One ziyán hoiyó, yián moidanor tim, yiáno Ruáingga koumolla buli moidanor tim ódde. Te etolla buli moidanor tim ódde, etolla Ruáingga koum, Musa aláihis salamor koumottún aró obottor koum óiye añára Ruáingga koum hodin. E bout zone mesal diyé din na zasé añárar hon uggúaye zasé mesal dil, ehón alem uggúaye lamba gorí hotá hoiyé de mesal dil. E bekkúnilla, Ruáingga koum loiyaré, Boni Israilor koum loiyaré beci forok nái. E bekkúnilla en hoil. Háil, assalamu alaikum. Ji, Maulana sáb, NLD hoó de híba unsuccessful party. NLD hoó de híba mazé táibolla, NLD mazé party goríbolla buli Ruáingga koumottú zoruri accíl, dorhar accíl, ítara party mazé ham goijjé, party mazé membar óiye, party mazé asé endilla zimmadar óiye, bout dilla kahani asé ere. Toi yián honó ek horot fura zargói de hotá no, iín hodún siyasotor mosala. Bormar mazé zettót mazé enkilab óiye, Bormar mazé enkilab baade zettót mazé búth óiye, búthor mazé ódde Ruáingga koumottú búthor mazé tiya forer, híndilla ódde unsuccessful party tó tiyaiye, híndilla Thairongsa party tó tiyaiye, híndilla Onjir party tó tiyaiye, híndilla Luwakkor party tó tiyaiye, híndilla Iskule Hondor party tó tiyaiye, bout dilla party mazé manúic ókkol tiyaiye. Toi iín beggún kiyólla tiyaiye, koumor ekkán zasé solution, koumor ekkán zasé keéngorí mustakbel bála óibo, beggún ekkán moksod. Toi hámaka en no de, unsuccessful party mazé manúic accíl de hítara, on hítara, en hítara, endilla. Hín zoriya honódin solution koumolla buli niyoli no fare. Hínoré bana tháit fuain gorí aró ekkán hosúri di fare de. Ekkán hosúri don. Unsuccessful party mazé kiyólla manúic tiyaiye, unsuccessful party manúic kiyólla asé, añárar manúicor mazé tiyaiye, iín ekkán hosúri don. Yiánor zoriya ekkán koumoré keéngorí tara ekkán solution dito saiye, koumoré keéngorí ekkán bála báfito saiye, koumolla ekkán bála ham goittó saiye hoódde, iín buzíte beca beci lamba kahani. Toi iín buzíte onottú asé decór bútoror kahani beggún buzá foribó. E decór bútore, añárar bútore zasé añára duwá koum, Borma koum añárar ducmon accíl, duwá koum añára Bormar mazé ekkán fúañti accílam, Mog adde Borma, Mog añárattú agolóti ducmon, Mog Borma beggún ducmon añárar, yián añárattú de foittí din buzá foribó. Yián buzí baade yó zasé añárattú de Arkan yiánor mazé fúañti táa foribó. Keéngorí táa foribó Mogor bútore, híin hoódde híin buzíte onottún bout dilla mesal di buzá foribó. Etolla buli iín zodi onora zodi na ettefaki buzódde óile, onorattú zasé endilla Islami kanun, Islami tagot loiyaré, Islamir hókumot loiyaré onorattú héçe kayem gorá foittó. Híin zettót mazé Islami kessú kayem no, etolla buli Mog Bormar zulumot adde Mog Bormar añára zasé, hítara zasé, zulumottú zasé ódde basi aite aite híinoré zasé, sehet loi híinoré zasé, añára híin hái aite aite, hái aite aite, aijja foijjonto añára ódde Mog Bormar fúañti zasé, táa foribó de yián zasé, añárar báinde apnar. Te éçe bútore añárar báinde kessú apnar buli, Mog Bormar fúañti táa foribó de yián hoór buli, hítararé dó naforot gorédde manúic asé de no ni? Toi iín beggún buzá foribó. Toi yián honó undilla ói no fare. Onora ziyán hoór hotá, yián óite iín zasé nistó nabud ói foribó, Bormar koum beggún furai zai foribó. Hondilla, tuñí hoódde ki añára Islam koum, añára zasé Islami, añára Musolman, añára zasé endilla banaiyum, endilla banaiyum, zoban uba nái, honnúa. Hé, añárar murubbi ókkole yó ek zobanor mazé hotá hoóil yián, one fúinni lade óibo. Marke lenge Muslim state, Muslim state. Marke lenge Muslim state. Ítara ódde hotá híba, aijjó foijjonto one hoódde hotá híba. Te lekin híin ói no fare Bormar mazé ehón ehón. Híin óite, híin zasé ehón duniyair mazé endilla Muslim state ói no fare. muli zuli ói fare de, yián buzá foribó gom gorí. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.